Nyob zoo os cov phooj ywg, kuv yog niam Txawj Toog Tsab. Hnub no kuv muaj lub sij hawm rov qab tuaj ntawm no, kuv caw nej sawv daws los nrog kuv kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Yog li ntawd, caw nej sawv daws los nrog kuv na. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua tus, kom nej txhua leej txhua tus kawm ntau los kawm me los tau ntau, nej to taub Vajtswv txoj lus no. Os cov phooj ywg, hnub no peb yuav kawm txuas qhov hais tias Vajtswv xaiv Anplaham ua peb ib tug yawg koob thiab Vajtswv foom koob hmoov rau nws thiab Vajtswv cog lus ntau ntau yam rau nws. Mas yog li ntawd hnub no peb yuav rov qab kawm txuas ntxiv Anplaham lub neej na. Es qhov txiav nyob rau zaj peb yuav kawm no mas nyob ntawm Chiv Keeb tshooj 21 ntawd mas kuv yuav tsis nyeem rau qhov nws ntau ntau heev, tab sis kuv yuav hais me ntsis qhia nej hais tias lub sij hawm uas tshooj 21 ntawd, thaum ntawd Anplaham muaj 100 xyoo nkaus, mas Vajtswv tau foom koob hmoov rau Anplaham tus poj niam Xalas yug tau ib tug tub rau Anplaham. Mas Xalas zoo siab kawg nkaus li rau qhov tus me tub no Vajtswv pub los rau Anplaham nkawd muaj los rau ntawm lub sij hawm uas Vajtswv teem tseg no. Vajtswv teem tseg li cas ces Vajtswv ua kom muaj rau lub sij hawm ntawd. Thaum nkawd tseem hluas hluas ntawd Vajtswv twb cog lus rau nkawd puag thaum Anplaham nyuam qhuav muaj 75 xyoos. Ces tam sim no Anplaham muaj 100 xyoo na, nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 21 ntawd qhia hais tias Anplaham muaj 100 xyoo es Xalas mam yug tau ib tug tub rau Anplaham. Mas nkawd tis nkawd tus tub ntawd lub npe hu ua Ixaj. Ces thaum Ixaj muaj 9 hnub xwb na, ces Anplaham muab Ixaj txiav tawv, txiav tawv noov, es ua ib qho chaw cim hais tias tus ntawd, ntawm nws cev nqaij daim tawv ntawd muaj chaw cim rau Vajtswv hais tias yog Vajtswv xaiv, Vajtswv lo lus cog tseg. Yog li ntawd mas Anplaham nws yog ib tug uas mloog Vajtswv lus heev. Vajtswv tej uas yim hnub no yog Vajtswv hais, thiab tus tub no, txhua txhua tus tub ces Vajtswv kom ua li ntawd. Ces yog nej nyeem ntxiv mus mas hais tias thaum Anplaham tus me tub no mas nws loj hlob zoo, mas tseem hais ntxiv hais tias thaum nws cais tau mis nws tsis noj niam mis lawm, nws noj zaub noj mov lawm na. Thaum lub sij hawm zoo li ntawd Anplaham ua ib lub party loj loj rau nws no mas celebration hais tias txhawb nqa qhov uas nws ua ib tug me nyuam tub tsis noj mis lawm na. Es yog li ntawd, thaum lub sij hawm Anplaham ua rooj mov ntawd, ces lub sij hawm ntawd Xalas txawm pom hais tias Ixaj thiab Ixamayees, Ixamayees mas yog tus ntxhais qhev tus tub os, ho Ixaj mas yog Xalas tus tub. Xalas tus tub no mas yog tus tub uas Vajtswv cog lus, tsis yog muaj li neeg ntiaj teb muaj, nws yog los ntawm Vajtswv txoj lus. Vim hais tias nkawd twb dhau caij dhau nyoog muaj me nyuam lawm, es Vajtswv hais tias yog Vajtswv lub caij ces Vajtswv cia li qhib Xalas lub tsev me nyuam es pub nws muaj tus me tub no. Mas yog li ntawd nws tsis yog li neeg ib txwm muaj, rau qhov nkawd twb los laus lawm ne. Ces yog li ntawd, thaum uas lawv ua rooj mov no na, Xalas pom hais tias nim no Ixamayees txawm thuam Ixaj. Raws li peb phau Vajluskub Hmoob mas cia li hais tias pom nkawd ua si, Xalas pom nkawd ua si ces Xalas cia li los hais kom Anplaham muab nim no tus ntxhais qhev thiab tus tub ntawd ntiab tawm hauv lawv tsev neeg mus no na. Tab sis mas hauv Vaj Lug Kub Meskas mas hais li no, hais tias Ishmael mocking Isaac no na. Mocking, lo lus hais tias mocking no ces yog koj thuam thiab koj luag nws no na, ces koj hais tej yam uas txo nws no na, ces yog li ntawd kuv xav hais tias tej zaum peb pho Vaj Lug Kub Hmoob lawv tu lo lus uas mocking no na, ces kuv thiaj li xav tias yuav muab nqe no coj los tso rau hauv no, hais tias ua ntej koj yuav txiav txim siab ntiab ib tug neeg tawm hauv koj lub tsev, yog cia li pom nkawd ua si xwb mas tej zaum yuav tsis txog qhab ne yuav ntiab os. Tab sis yog tias nws thuam thiab nws luag ua li ntawd ces ua rau Xalas tsis txaus siab, ces Xalas thiaj hais kom Anplahas muab nim no Ixayees thiab Hakas nkawd, tus ntxhais qhev Hakas nkawd ntiab tawm hauv lawv tsev neeg mus. Ces thaum lub sij hawm Xalas hais li ntawd, Anplahas kuj muaj kev nyuaj siab kawg li. Tab sis mas Vajtswv kuj los hais rau Anplahas hais tias kom cia li ua li Xalas hais, Vajtswv mam li saib xyuas tus ntxhais qhev thiab tus tub ntawd, rau qhov tus tub ntawd yeej yog Anplahas tus thiab Anplahas twb thov thov Vajtswv rau nws thiab ces Vajtswv mam li saib xyuas kom ua li Xalas hais no na, ces lawv thiaj ua li ntawd na, ces thiaj muab ob niam tub ntawd ntiab tawm hauv lawv ces dhau qhov ntawd. Hnub no peb yuav qhia kom nej paub hais tias keeb kwm los ntawm tus ntxhais qhev ntawd lub neej, ces yog ib qho teeb meem es Xalas yog tus uas thiab Anplahas nkawd yog ob tug uas nim no tos tos tsis taus Vajtswv, ces nkawd pab Vajtswv kom nkawd muaj tub muaj ki no na, ces nkawd thiaj li mus nrhiav lub tswv yim uas cia Anplas mus nrog nws tus ntxhais qhev pw. Mas yog li ntawd hnub no peb pom hais tias Vajtswv muaj hwj chim txaus, Vajtswv tsis toob kas peb pab Vajtswv na, ces txog lub sij hawm Vajtswv cog lus tseg ces Vajtswv yeej yuav muab. Tab sis hnub no peb ho yuav kawm hais tias Vajtswv puas muab tiag mas no na. Ces nyob ntawm Chiv Keeb tshooj 22 na, peb yuav nyeem ntau me ntsis os phooj ywg. Nyeem no es kom nej cov tsis muaj sij hawm nyeem los nej ho hnov tias los ntawm Vajtswv phau ntawv tiag tiag, tsis yog kuv lam hais na. Ces Chiv Keeb tshooj 22 nqe 1 mus na hais tias, tau ib ntus tom qab no, Vajtswv txawm sim Anplas siab no na. Kuv hla ib qho los, yeej yog no mas. Ces yog li ntawd thaum twb muab tus tub, tus ntxhais qhev nkawd ntiab tawm los na, ces nkawd twb muaj tus tub Ixaj lawm os, ces twb tau ib ntus tom qab no ces muaj qhov no tshwm na. Ces rov qab nyeem dua, thov txim, rov qab nyeem ntawm nqe 1 hais tias, tau ib ntus tom qab no, Vajtswv txawm sim Anplahas siab. Vajtswv hu Anplahas hais tias, Anplahas! Anplahas teb hais tias, Kuv nyob ntawm no. Vajtswv hais tias, Koj cia li coj koj tus tub, tib leeg tub Ixaj uas koj hlub tshaj plaws, mus rau pem teb chaws Mauliyas. Koj cia li muab nws tua hlawv fij pub rau kuv saum lub roob uas kuv yuav qhia rau koj. Thaum lub sij hawm Vajtswv los hais rau Anplahas na, Vajtswv tsis tau qhia hais tias Vajtswv sim Anplahas na, tab sis mas ntev mus, peb nyeem mus ces yuav muaj qhov ntawd tab sis, phooj ywg, koj ib tug tub es koj tos tos puag thaum koj muaj 75 xyoo los es tos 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 txog thaum muaj 100 xyoo no na, es Vajtswv pub tus tub no rau koj mas kuv xav hais tias thaum uas twb muab tus ntxhais qhev thiab nws tus tub laib tawm lawm ces tshuav tib tug tub ntawd lawm xwb mas nkawd yeej hlub heev li na, hlub heev, hlub heev, hlub heev npaum li cas. Peb Hmoob pheej hais tias txuag npaum li yus txuag yus lub qhov muag na, tsis pub dab tsi los paug los raug lawm na, nws tiv thaiv heev. Tab sis qhov no Vajtswv hais tias kom nws coj tus tub no coj mus tua fij rau nws. Ces ntawm nqe 3, hnub tom qab thaum sawv ntxov, Anplahas sawv los txiav taws npaj coj mus hlawv khoom fij, muab taws nog rau nws tus nees luav thauj, coj Ixaj thiab coj nws ob tug tub txib nrog nws mus. Lawv txawm sawv kev mus rau pem qhov chaw uas Vajtswv tau qhia rau Anplahas lawm. Thaum lawv mus tau peb hnub ke lawm, Anplahas tsa qhov muag ntsia pom thaj chaw uas Vajtswv qhia rau nws tseem nyob deb. Ces nws txawm hais rau nws ob tug tub txib hais tias, Neb nrog tus nees luav nyob ntawm no, kuv tus tub thiab kuv yuav mus pe hawm Vajtswv nyob rau pem. Thaum wb pe hawm tas wb mam rov qab los. Phooj ywg, ib tug neeg nim no mloog Vajtswv lus mas Anplahas ua qauv rau peb na. Vajtswv los hais ib qho hauj lwm uas kom Anplahas ua, mas qhov hauj lwm no yog ib qho hauj lwm hnyav, ib qho hauj lwm mob, ib qho hauj lwm uas nim no nyuaj. Tab sis ua li cas ntawm no, ntawm nqe 3 mas hais tias thaum Vajtswv hais li ntawd tas, hnub ntawd ces hnub tom qab xwb na, Anplahas cia li mus txiav taws, npaj ib co taws nog rau nws tus nees luav thauj, ces cia li coj ob tug tub txib nrog nws thiab nws tus tub Ixaj nrog rau cov taws thiab tus nees luav ces txawm pib taug kev mus. Hais li ntawd ces nyob deb deb thiab na, lawv xab mais ntawd tsis muaj lauv fais li peb no na, tsis muaj lauv thim li ub no, yus mus ko taw xwb os. Ces yog li ntawd, ntawm nqe 4 hais tias lawv taug kev mus tau peb hnub no na. Phooj ywg, kev mloog lus kuj hais tias nyaj nyaj los tsis nyaj thiab na, yeej nyuaj kawg li thiab. Niaj hnub nim no peb cov uas ntseeg Vajtswv puas tau nyuaj npaum li no mas? Phooj ywg, txog caij nyuaj mas yeej yuav nyuaj thiab os, peb yuav tsum tau tiv. Anplahas na, Vajtswv muab ib qho hauj lwm hnyav rau Anplahas, yog muab khawb hlo hauv nws lub siab los kom muab nws tus tub uas nws tos tau 25 xyoo mas muaj ntawd na, coj mus tua fij rau Vajtswv. Anplahas twb tsis xav ntev xav ntau los yog tias tsis qeeb na, hnub tom qab kiag xwb nws cia li npaj tej khoom huv tib si ces nws cia li taug kev mus li ntag. Tsis yog ib qho ze ze thiab, tias lawv tseem mus tau peb hnub, peb hnub tseem tsis tau yog chaw thiab, tseem pom qhov chaw ntawd nyob deb heev thiab. Mas Anplahas tos li Vajtswv qhuas Anplahas heev na, Vajtswv qhuas hais tias Anplahas mas yog ib tug uas nim no leej txiv ntawm txoj kev ntseeg. leej txiv ntawm txoj kev ntseeg no ces yus ua tej yam uas nim no yus cia siab rau tej yam yus tsis pom na hais tias yeej yuav muaj li ntawd no na. Ces yog li ntawd Anplaham ua tau qhov no rau peb kawm hais tias Anplaham twb tsis tos ntev li os, hnub tom qab xwb na, ces cia li npaj mus. Ces ntawm nim no peb nyeem mas tseem tshuav deb tab sis Anplaham cia li muab cov taws tshem ntawm tus nees luav los rau Ixaj kwv ces kwv los kwv ev los ev li los kuv xav tias ntshe yeej hnyav kawg li thiab os. Ces yog li ntawd kom ob tug tub qhe nyob ntawd. Nqe 6 hais tias Anplaham muab cov taws uas yuav hlawv khoom fij rau Ixaj kwv. Anplaham nqa riam thiab hluav taws, ces nkawd txawm mus rau pem roob lawm. Ixaj hais tias, Txiv. Anplaham teb hais tias, Tub, koj hais dab tsi? Ixaj nug hais tias, Txiv, kuv pom koj muaj hluav taws thiab muaj taws, tiam sis tus me nyuam yaj uas yuav coj mus tua hlawv fij rau, fij nyob qhov twg? Ces Anplaham teb hais tias, Vajtswv yuav muab ib tug me nyuam yaj rau wb. Ces nkawd ob txiv tub txawm ua ke taug kev mus lawm. Wow, phooj ywg, koj puas xav hais tias lub sij hawm nkawd taug kev no na, ntshe Anplaham lub siab yuav mob ib zag ib zag hais tias, o, yuav ua cas mas mus txog pem kuv yuav muab kuv tus tub no tua. Ces yeej mob puag hauv siab tuaj na phooj ywg. Es nws tus tub tseem ho nug nws tias, Txiv, qhov no mas kuv xav hais tias tus tub ntawd yeej ib txwm pom nws txiv tua tsiaj fij rau Vajtswv ces yeej yog muab yaj muab tshis coj los tua xwb na. Ces yog li ntawd nws thiaj hais rau nws txiv hais tias, taws los muaj, hluav taws los wb muaj lawm tab sis kuv tsis pom tus me nyuam yaj uas wb yuav coj mus tua rau Vajtswv no na. Es Anplaham tseem teb hais tias Vajtswv mam muab ib tug me nyuam yaj no. Nyob hauv Vaj Lug Kub Meskas hais tias God will provide, txhais hais tias Vajtswv mam npaj, Vajtswv mam npaj. Mas yog li ntawd phooj ywg, tej no es xab maim uas Anplaham lawv mas lawv tsis muaj ib phau Vaj Lug Kub li no rau yus nyeem es kom yus ho paub hais tias hom phiaj yog yuav ua li cas na. Raws li peb nyeem qhov no mas muaj li cas ces Vajtswv cia li los hais rau Anplaham. Tej zaum mas kuj los cia li ua npau suav rau Anplaham, tej zaum ces cia li hais lub suab saum ntuj tuaj rau Anplaham ces Anplaham hnov. Tej zaum ces cia li tshwm, Vajtswv cia li tshwm los rau Anplaham pom mas tej thaum Vajtswv tshwm los mas Vajtswv tshwm li tus neeg os, ces Vajtswv los nrog nws tham sab laj tej ntawd na. Ces zaum no yog ib qho uas Vajtswv hais kom Anplaham ua. Yog li ntawd ces nqe 9 na hais tias thaum nkawd mus txog ntawm qhov chaw uas Vajtswv qhia rau Anplaham lawm, Anplaham thiaj teeb tau ib lub thaj thiab muab taws tso rau saum lub thaj ntawd. Nws thiaj muab nws tus tub pav thiab coj mus tso rau saum cov taws saum lub thaj. Ces Anplaham txawm nkaus riam los yuav nkaug Ixaj. Ua Anplahas tsis yog lam ua si na, ua tiag tiag li os. Thaum mus txog pem qhov chaw ntawd peb twb nyeem hais tias nws teeb tau ib lub thaj no mas tej zaum muab pob zeb coj los teeb teeb teeb. Ces thaum teeb tau lub thaj ces nws ho muab nws cov taws coj mus tso rau saum lub thaj tag ces nws cia li muab hlua los pav khi nkaus nws tus tub, ces muab tus tub nqa mus tso rau saum lub thaj ces nkaus hlo riam yuav nkaug tus tub na. Ces phooj ywg, koj puas xav hais tias lub sij hawm es Anplahas ua cov hauj lwm ntawd los txog rau thaum qhov nws muab nws tus tub mos ntho, muab pav, es muab coj los rau saud ntshe tus tub yuav, xyov yuav qw los yuav ua li cas tsis paub thiab na yom. Kuv xav mas tej zaum nws twb yeej ib txwm pom nws txiv muab tsiaj tso saud es muab tua es hlawv cov hluav taws kom kub hnyiab ces fij rau Vajtswv ces nws yeej paub hais tias ua li ntawd ces nws kawg tuag rau saud xwb na. Tab sis mas hauv no kuj tsis tau hais ib qho hais tias nws yuav thawb nws txiv los nws yuav qw los yog nws yuav khiav los yog dab tsi ntawd na. Ces yog li ntawd, tej zaum tus tub ntawd yeej mloog lus heev thiab na. Leej txiv tias koj yog qhov khoom fij rau Vajtswv na, ces tej zaum nws kuj nyob twj ywm thiab tsis paub na. Hnub peb mus txog saum ntuj ceeb tsheej na, ntshe no yog ib qho kuv yuav nug Ixaj tias thaum lub sij hawm koj txiv muab koj tua fij rau Vajtswv ntawd na, koj puas khiav na, los yog koj puas qw, koj puas quaj? Los xyov yog thaum mus txog saud yus zoo siab dhau ces tsis nco qab tej nyuag me ntsis me ntsis no na. Ntawm nqe 11 tias tam sim ntawd tus tim tswv hu tawg ntho saum ntuj tuaj rau Anplahas hais tias, Anplahas, Anplahas! Ces Anplahas teb hais tias, Kuv nyob ntawm no. Tus tim tswv no, Vajtswv tso Vajtswv tus tim tswv los hais lus rau Anplahas. Tus tim tswv hais tias, Tsis txhob tua tus me tub ko, thiab tsis txhob ua li cas rau nws hlo li. Nws hais ntxiv tias, Nim no kuv paub hais tias koj yeej mloog lus thiab hwm Vajtswv heev, rau qhov koj tsis khuv xim koj tib leeg tub, koj zoo siab hlo coj tuaj pub rau kuv. Vajtswv, Vajtswv os Vajtswv, koj yog tus paub ib puas tsav yam, tab sis koj xav kom neeg hwm koj los ntawm qhov txaus siab hlo, es tsis khuv xim dab tsi, muab lub neej, muab yam uas yus ntshaw tshaj plaws rau tus Tswv. Phooj ywg sawv daws, muab hais li no mas peb sawv daws xav rau peb lub neej, peb xav rau peb lub siab, koj puas tau muab yam uas zoo tshaj plaws ntawm koj rau Vajtswv? Es Anplahas tos tau 25 xyoos mas muaj tus tub no, tab sis thaum Vajtswv hais tias cia li muab rau kuv, muab tua fij rau kuv, los nws cia li zoo siab hlo muab. Phooj ywg, hnub no Vajtswv qhia ib yam uas nim no loj thiab tob thiab khawb mus txog hauv peb lub siab lub ntsws txoj kev xav. Mas yog li ntawd, Anplahas ua li ntawd, ua li koj thiab kuv ne, peb puas muab tej yam uas zoo ntawm peb coj los fij rau Vajtswv? Txiv ntawm nqe 13 tias Anplahas tig hlo saib ib puag ncig, nws pom ib tug laug yaj kub daig ntawm ib xyuv hmab. Anplahas txawm mus muab, Anplahas txawm muab los tua hlawv fij rau Vajtswv hloov nws tus tub chaw. Anplaham thiaj tis npe rau qhov chaw ntawd hu ua Tus Tswv Npaj Tseg. Ua li puas tas kuv hais lus Meskas hais tias the Lord provide, Vajtswv npaj, Vajtswv yog tus npaj. Ces yog li ntawd thiaj li muab tus laug yaj ntawd coj los mus tua fij rau Vajtswv. Ces ntawm nqe 15 Vajtswv rov qab hais ib co lus zoo kawg nkaus phooj ywg, cov lus no mas Vajtswv rov cog lus dua ib co kom Anplaham nco qab zoo zoo na, hais tias tus Tswv, tus tim tswv rov hu saum ntuj tuaj rau Anplaham dua zaum ob hais tias, kuv cog lus los ntawm kuv lub npe. Phooj ywg, Vajtswv mas, Vajtswv yog tus loj tshaj plaws lawm. Mas peb tib neeg mas thaum peb cog lus los peb twv ntuj twv teb mas peb tseem twv rau yam ub yam no na. Tab sis Vajtswv yog tus loj tshaj plaws ces Vajtswv twv rau Vajtswv lub npe na. Vajtswv hais tias Vajtswv cog lus los ntawm nws lub npe, kuv yuav foom koob hmoov nplua mias rau koj. Tus Tswv yog tus hais li no, tus tim tswv ntawd hais na, rau qhov koj tau ua li kuv hais, thiab koj tsis khuv xim koj tib leeg tub uas koj muab fij rau kuv, kuv thiaj cog lus tseg rau koj hais tias, kuv yuav pub koj muaj xeeb ntxwv coob npaum li tej hnub qub saum nruab ntug, lossis npaum li tej xuab zeb nram ntug hiav txwv. Koj cov xeeb ntxwv yuav ntau yeej lwm cov yeeb ncuab, thiab kuv yuav foom koob hmoov tawm ntawm koj cov xeeb ntxwv mus rau txhua haiv neeg uas nyob thoob plaws ntiaj teb, vim koj mloog kuv lus. Phooj ywg, Vajtswv hais cov lus muaj kuab, muaj hwj chim, muaj peev xwm. Vajtswv hais tias Vajtswv cog lus twv kiag ntawm Vajtswv lub npe hais tias tej lus Vajtswv hais no, Vajtswv yog Vajtswv ces Vajtswv hais tias yuav tsum muaj li ntawd. Mas Vajtswv yuav foom koob hmoov rau Anplaham, thiab vim Anplaham muab yam uas zoo tshaj plaws ntawm Anplaham es yog Anplaham tib leeg tub ntawd coj tuaj tua fij rau Vajtswv, ces Vajtswv yuav pub rau Anplaham cov xeeb ntxwv kom huaj vam coob npaum li cov hnub qub saum nruab ntug thiab npaum li cov xuab zeb nram ntug hiav txwv. Ua, cov xuab zeb nram ntug hiav txwv es leej twg yuav suav txheeb mas ntau li ntau es. Tsis tag li ntawd, nqe kawg nkaus Vajtswv tseem hais tias Vajtswv yuav foom koob hmoov rau Anplaham kom Anplaham yuav ua ib qho koob hmoov tawm ntawm Anplaham mus rau tib neeg thoob ntiaj teb. Qhov no mas yog qhov Vajtswv hais rau peb ntag, mas hais rau kuv hais rau koj mas qhov no kuv zoo siab tshaj thaum nyeem txog qhov no. Vajtswv, txhua zaug Vajtswv los cog lus rau Anplaham mas Vajtswv tsis yog hlub Anplaham xwb os, Vajtswv nco ntsoov peb sawv daws hais tias thaum Vajtswv foom koob hmoov ntau ntau rau Anplaham lawm ces Anplaham yuav yog koob hmoov, ces cov koob hmoov yuav tawm ntawm Anplaham los mus rau neeg thoob ntiaj teb. Mas yog li ntawd qhov no Zoo tshaj plaws, zoo tshaj plaws. Os cov phooj ywg, thaum uas Vajtswv hais li ntawd tag ces Anplaham thiab nws tus tub thiab thiaj rov qab los tuaj tos nws cov tub qhe ces lawv thiaj los tsev lawm. Mas hnub no peb kawm txog qhov uas Vajtswv sim Anplaham li no. Nyob hauv zaj Vajtswv sim Anplaham no mas muaj ntau yam uas qhia rau peb hais tias tus uas mloog Vajtswv lus nws yeej tsis qeeb hlo li na, Vajtswv hais tas ces ua kiag xwb, twb tsis tau tseem yuav mus ntsoov nyob tsam muab qhov ntawd lawm es yus ho tsis muaj qhov ntawd na, tsis muaj sij hawm rau yus mus xav, mus ntsoov, mus tu siab, mus hlub, mus tshua, mus plhws yus tus tub khuv xim ntawd na, tsis muaj cov ntawd na. Nws cia li maj nroos ua kom Vajtswv qhov hauj lwm tiav xwb. Yog li ntawd hnub no Vajtswv xav kom peb cov ntseeg sawv daws yuav tsum hwm Vajtswv los ntawm qhov uas peb txaus siab hlo muab yam es zoo kawg nkaus es Vajtswv muab rau peb. Nej nco qab los, thaum ub nkawd tsis muaj Ixaj na, nkawd twb nyob los ntev ntev nkawd tsis muaj Ixaj na. Es nkawd twb yeej paub tias nkawd dhau caij dhau nyoog yug me nyuam los nkawd yeej tsis muaj lawm no na, es nkawd thiaj li mus nrhiav ib qho plan los ua kom muaj me nyuam los ntawm tus ntxhais qhev thiaj muaj teeb meem ntawd na. Yog li ntawd mas thaum nkawd ho muaj tus me nyuam no na, tus me nyuam no yeej tsis yog muaj li neeg ib txwm muaj es yus tseem hluas yus roj ntsha yug tau na. Yog Vajtswv lo lus hais kom muaj ces muaj xwb na. Es yog li ntawd nkawd hlub nkawd tus tub ntawd npaum li cas peb tsis paub lauj, tab sis mas peb paub hais tias yog peb ib tug tib neeg tsis muaj me nyuam es yus twb muaj 100 xyoo li no tos tau 25 xyoos na, qhov thaum Vajtswv los pib hais ntawd na. Es yog li ntshe yus yuav khuv xim heev na. Raws li peb nyeem hauv no mas Vajtswv hais li cas rau Anplaham, Anplaham twb tsis hais rau nws tus poj niam li, nws twb tsis paub li. Nws tsuas hais tias nws coj nws tus tub mus tua tsiaj fij rau Vajtswv, tab sis mas tus tsiaj ntawd twb yog nws tus tub ntag ne. Yog tseem hais qhia poj niam ces ntshe poj niam yuav los quaj los khawm los ua ntau yam tsis pub lauj, tab sis mas nws yeej tsis qhia li. Mas yog li ntawd, muaj tej yam kuj zoo rau peb qhia rau lwm tus, muaj tej yam peb kuj tsis zoo rau peb qhia thiab. Yog tias qhia es yuav tab kaum yus lub hom phiaj na ces kuj tsis qhia thiab yom. Hnub no Vajtswv hlub hlub koj, Vajtswv muab txhua yam rau koj na. Nkawd li mas Vajtswv muab ntau ntau yam thiab, tab sis qhov cog lus uas muab tus me nyuam no ces cog lus tias nkawd yuav muaj tub ki. Ces dhau qhov ntawd los nkawd tus tub no yog tus uas lub hauv paus ntawm haiv neeg es yuav muaj tub ki ntag os. Mas yog li ntawd, Vajtswv hlub peb tib neeg ntiaj teb, peb niaj hnub no Vajtswv pub ntau yam rau peb, pub tshav ntuj los nag los rau peb, pub huab cua rau peb ua pa, pub hauj lwm rau peb mus ua hauj lwm kom tau nyiaj txiag los yug peb lub cuab lub yig. Cov ua liaj ua teb los pub liaj pub teb rau peb ua kom muaj zaub mov noj. Es Vajtswv ua ntau yam rau peb, tab sis nug ib qho rau peb hais tias koj puas tau muab yam uas zoo tshaj plaws ntawm koj rau Vajtswv? Qhov ntawd mas twb tsis yog koj li thiab, Vajtswv muab rau koj xwb, tab sis ib yam li Anplaham nkawd na yom, tus me tub ntawd tsis yog nkawd muaj peev xwm yug tau, Vajtswv muab pub nkawd, es nkawd muab rov qab rau Vajtswv na. Es yog li ntawd hnub no kom peb xav tej no, es peb puas hlub Vajtswv ib yam li Anplaham hlub? Mas hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus li no tas ces kuv yuav hu ib qho nkauj me me qhuas Vajtswv na nyob hauv no ntawm 242 hais tias, Peb nrog Yexus mus kev, vam kom nws tuav peb tes, kev tsaus ntuj huv si hloov ua tshav ntuj, nrog nws mus ua ib ke, nws nrog peb nyob ib sim, thiab nrog txhua tus uas ntseeg thiab mloog lus, ntseeg thiab mloog lus, tsis muaj dua lwm txoj kev, yuav zoo cuag Yexus txoj, yuav tsum ntseeg thiab mloog lus. Phooj ywg peb, kawm Vajtswv txoj lus li no, peb qhuas Vajtswv li no, kuv yuav thov Vajtswv pab rau Vajtswv txoj lus no thiab rau peb sawv daws kom peb txawj hlub Vajtswv ib yam li Anplahas hlub Vajtswv. Vajtswv txaus siab rau Anplahas npaum li cas nws yeej txaus siab rau peb npaum li ntawd thiab es peb koom siab yom. Tus Tswv Yexus Naxales, koj yog tus muaj hwj chim loj tshaj plaws, koj saib peb tib neeg ntiaj teb, koj pom peb txhua kauj ruam peb mus kev, koj pom txhua lo lus peb ua, peb hais. Vajtswv, ua tsaug rau hnub no lub sij hawm no, kuv tseem muaj sij hawm tuaj hais koj cov lus rau hauv huab cua no. Thov Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv koj xa mus rau lub ntiaj teb no kom cov uas tsis tau paub koj los ho los hnov es los paub hais tias Vajtswv koj yog tus zoo li cas, es koj yog tus pub ib puas tsav yam rau peb tib neeg ntiaj teb, es muaj tej lub sij hawm koj kuj xav sim seb peb puas ncaj ncees thiab peb puas hlub koj rov qab. Vajtswv, Anplahas yog ib tug mloog koj lus heev, es koj hais tias Anplahas yog leej txiv ntawm txoj kev ntseeg rau peb sawv daws. Es peb ua koj tsaug hais tias koj xaiv tau peb ib tug yawg koob mloog lus, es peb niaj hnub xyaum ua li nws ua Vajtswv, tab sis mas peb tseem nyob deb heev, thov koj zam txim rau peb thiab. Vajtswv, thov koj pab kom peb yuav tso tej kev nplua nuj hauv lub ntiaj teb no tseg es txav los nyob ze koj es los vam khom koj ib yam li Anplahas yog ib tug uas ua qauv rau peb Vajtswv. Ua koj tsaug rau txhua yam uas koj txoj lus no, thov kom koj txoj lus no mus txog qhov twg tawg paj txi txiv rau qhov ntawd, kom neeg txawj ntshaw koj, txawj tshaib txawj nqhis koj txoj kev zoo, es txawj los nrhiav koj Vajtswv. Ua koj tsaug. Hnub no kuv ua koj tsaug hais tias koj tseem pub rau kuv muaj sia muaj zog txog rau lub sij hawm no, mas kuv qhuas koj, kuv pe hawm koj, kuv cia siab rau koj Vajtswv. Koj hais li cas lawm ces koj yuav ua li ntawd raws li koj lub sij hawm. Haleluyas. Ntawm Tswv Yexus Naxales lub npe uas muaj hwj chim loj tshaj plaws kuv thov. Haleluyas. Amees. Phooj ywg, peb sib tham li no xwb, sib ntsib dua lwm zaus na.